Guys, scroll aja ya video ini. Bye-bye. Kok masih nonton? Udah scroll aja, gak apa-apa. Video ini gak pernah rame, jadi scroll aja gak apa-apa. Kok masih nonton? Kalau kalian masih nonton, aku mau nanya dong. Kenapa ya video aku kali ini sepi banget? Gak ada yang nge-like. Like-nya paling 3, komennya gak ada. Aku pengen banget kayak orang-orang lain, kayak Kak Sitil, Bota Kerdil, Bang Toba, Teteros, kayak lain-lain, kreator lain. Aku pengen banget kayak mereka, tapi aku gak pernah dapet yang kayak gitu. Please like dong, atau komen, atau titik aja, gak apa-apa. Yang penting kalian komen atau like, gak apa-apa. Kalau nggak mau, ya udah deh, nggak apa-apa. Bye bye guys.